panna aeda üles telk ning veeta öö värskes õhus. Saunamajake on väike pelgupaik, kuhu võin halva tööga peitu pugeda või lihtsalt puhata, minna paadisillale ning nautida kuldse päikselt hellalt paikavaid kiiri. Niisiis Eestimaa suvi. Võta ennast kokku ja näita ennast palju rohkem kui eelmisel aastal. Mul on väga hästi meeles suved vanaema juures. Ümbruskonnas polnud väikseid lapsi ega ka supelranda. Seega pidi üsna loov olema, et endale tegevust leida. Memme kapis oli palju riideid. Osa neist pärinesid tema nooruse ajast, osa oli kuulnud mu emale. Kõige põnevam oligi mängida moedemonstratsiooni. Kui vanaemal oli rohkem vaba aega, pakkisime korvi võileibu, küpsiseid, joogipoolist ning päevatekid ja läksime üle oja metsa äärde pikniku pidama. Mängisime, et oleme hoopis suvitajad linnas, kes naudivad kaunist suveilma. Paar aastat tagasi olime sõbrannaga minu maakodus ja päevitasime. Lõpuks võtsime vahelduse mõttes ette jalgrattaretke ning sõitsime üsna sihitult ringi, kuni jõudsime kutsuva viljapõlluni. Jätsime rattad sinna paika, et uurida, kas viljapõld ulatub tõesti taevani. Just nii tundus Künka jalagilt vaadates. Mõne aja pärast asendusid viljakõred sametise muruga. Künka taga oli südamekuulise tiigi kõrval pisike maja. Te ilmselt ei usu, kui räägin, et nägime seal ka metsahaljaid ja muru oli tütreid. Igale rahvale meeldib ennast ehtida millegi suurega. Nii vaidlevad näiteks hiinlased ja inglased selle üle, kumb neist leiutas jalgpalli. Igivana vaidlus on seegi, kas Ameerika vastas Columbus või Erik Punane. Eestlane lööb rinna kummi ja ütleb, et olevat jõudnud Skype'i. Mida on Eestil maailmale pakkuda? Mis võiks ikkagi olla salapärane Eesti Nokia? Kas ta on olemas? Oleme me ta leidnud? Mu vanaema oli väga hää inimene. Ma sai temaga kah hästi läbi. Viimatse aasta elligi vanaema viipul. Mul oli sest küll hää elu. Vanaema tegi mulle ega hummukuu viidi peal oma retsepti peale kartulikrõpse. Ja kui ma kooli lätsin, ütlete mulle usse pealt selle tagast iks midagi naljakat. Nagu et kui tahku olin käve, oli valatsil vihiku ja raamatu kas räti sisse köödetud vai peranguule ranitsa. Ama käivata nahkpaunaga nagu posteljon. Tuu nahkpaunub sest mu käekott. Mu vanaisa jalgõrel, et kui tilavil vaiku oli, pidi pike maa jalgsi kuuli minema. Talveaigu, kui lumi on süker ja jala lükky, oli üks hääsöömega Jaani nimeline külamees, kellel kindel natses sõna, pannud ega hummapuu oma kalli ja hästi hoitu hobose riiete, korranu kamba külalatsi ja silgub tütty pere peale, kes sõidutanud ta navi kuuli. Verestõunad, kui latsil olivad tungi läbi, olevat teinud tõsetiiru ja kõiki kodusetitel lahja vedanud. Tuelsest nagu määnegi koolikus. Mina aga olin esimesel koolipäeval väga sabimas. Tol päeval oli ilm haruldaselt päikesepaisteline. Vaatasin ringi ning mõtlesin, kui ilus on ikkagi Võru linn. Nii mõtlesin kogu tee koolini. Vaatasin igat puud tänava ääres, kivisid kivisillutises, ühesõnaga kõike. Minu tulevaste klassikaaslaste hulgas oli ka Mirja. Esimese koolipäeva õhinas ajasin oma nime tema nimega sassi ja nii me seisimegi korraga klassi ees. Saime mõlemad oma esimese aabitsa. Saime esimese aabitsa ja õppisime räägime järjest selgemas eesti keeles. Muidugi meil on oma kaunikõlaline keel, mille sarnast ei leidnud suurt kusagil. Sõida tasa üle silla. Keele mõttes on Eesti unikaalne, ainulaadne, kuid mitte ainult. Mul on alati meeldinud Eestimaa ringi rännata. Selleks, et avastada uusi toredaid paiku, ei pea ilmtingimata kaugelt otsima. Minu Eestimaa elab minus, mu tantsusammudes, muusikapalades ning laulusõnades. Siin, nii-öelda Eestimaa mustal mullal, astusin kunagi oma esimesed sammud. Siinsete metsade vahel saavad mu põsed suusatamisest roosa jume ja siin õhkkond tavad ning kombed elavad salamisi minus ka siis, kui taustaks on punkrock või hip-hop. Mina tean, mida tahan. Ma ei taha Austraaliasse ettekandjaks. Ma ei taha Soome ehitajaks või arstiks. Ma ei taha Brüsselisse tõlgiks või ametnikuks. Ma ei taha. Ma tahan maale ja Võrumaale. Ma tahan vanaema ja vanaisa hauale. Ma tahan rääkida ema keeles. Ma tahan. Ma ei taha olla võõras iseenda jaoks. Ma ei taha olla võõras sõprade jaoks. Ma ei taha olla kaugel ema jaoks. Ma ei taha. Ma tahan võtta mõnule kohaliku kõne.
ma tahan sõira ja karaskit. Ma tahan käia seal, kus ma lapsena käisin. Ma tahan päikesevõtteid ja keinameid. Ma tahan, ma ei taha, et ma tahan midagi. mida teised väidavad ja tahavad. sest võib-olla nad ikkagi ei tea. kas nad seda kõike tahavad. Mina tean, mida ma tahan. Eestit. Minu Eesti maa, mis minusse kestab.